ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu ya nkhanizi. Tili ndi izi ndi zina zambiri, mukhale pomwepo. Ripoti lokhudza chitukuko cha anthu Human Development Index laonetsa kuti mayiko omwe akutukuka kumene monga Malawi chitukuko cha anthu chikanali chotsika monga zinalili mliri wa COVID-19 usanafike, pomwe mayiko olemera akupitirira kuchita bwino. Polankhula pomwe amakhazikitsa ripoti ili ku Lilongwe, nthumwi ya bungwe logwirira la mgwirizano wa mayiko pa dziko lonse UNDP Fenella Frost yati mayiko osauka akutsalirabe pa chitukuko, ndipo anthu olemera ndi osauka akusiyana kwambiri momwenso akusiyirana chidwi chawo pandale pa dziko lonse. Tindi ripoti la Franklin Mtambalika. Pali chiopsezo kuti mayiko omwe akutukuka kumene sakwanitsa kufikira mfundo za chitukuko zomwe anagwirizana mu bungwe la mgwirizano wa mayiko la United Nations za 2030, zomwe mwazina zimalimbikitsa mayiko kuthana ndi umphawi ndi njala, kuthetsa kusalana ndi kulimbikitsanso mtendere. Izi zadziwika lachiwiri ku Lilongwe pamwambo okhazikitsa ripoti la mchaka cha 2023-2024 lokhudza mayiko omwe ndi ochita bwino pachuma komanso osauka. Malinga ndi mkulu wa bungwe la UNDP kuno ku Malawi Fenella Frost, izi ndizodandaulitsa maka mayiko omwe ndi osauka pa ntchito yokwaniritsa mfundo zosiyanasiyana za chitukuko. Nduna yoona za ubale wa dzikolo ndi mayiko ena Nancy Tembo yati mavuto omwe mayiko a dziko lapansi akumana nawo akukhudza chitukuko cha dziko lino. Tikumene tikusendezera kuma 2024 kuno mayiko amene ali ochita bwino pa dziko lapansi iwono zinthu zawo zayambobwerera mchimachi, pamene mayiko amene ali ajetimati developing countries kapena least developed countries zinthu sizikuyenda bwino chifukwa kumapezana ndi ma challenges ena monga ngati namundo amene tili nawowa komanso nkhondo zimene zikuchitikazi zikutikhudza kwambiri. So nkhale mayiko amene ali ochita bwino amakhala ndi what we call buffer, zimene timati ali ndi amakhala opima khaititi ife kunoko timakhala ovutikira kuti tichite recover. Nde ripoti itatuluka leroli likuyankhula za zimenezozo. Ripoti la chitukuko la 2023-2024 limaoneka magawo atatu: amaphunziro, umoyo komanso chuma, ndipo alikhazikitsa pamutu woti kuchita zinthu mofanana polimbikitsa mgwirizano ndi mbali zokhudzidwa. Nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko lino yati iyambiranso lachiwiri kupereka ziphaso zolowera mayiko ena kulikulu lake ku Blantyre. Nthambi iyi inayimitsa ntchito yopereka ziphasozi ku Blantyre kamba kamavuto a makina ake. Koma tsopano mukalata yomwe nthambi iyi yatulutsa, anthu atha kukatengera ziphasozi ku ofesi. Koma mneneri wa nthambi Chiponde akufotokoza zambiri. Nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration itha kutsimikiza pano kuti nthambi yathu yatulutsa chikalata chomwe chikufotokozera mtundu wa Malawi kuti tiyambiranso kupereka ntchito zokhudzana ndi mapasipoti ku ofesi zathu za ku Blantyre. Amalawi akhoza kukumbukira bwino lomwe kuti mwezi wa Januwale chaka chino nthambi yathu idakumana ndi zotsamwitsa ndi makina ake opangira mapasipoti, ndipo titayambiranso kupereka masevisi amenewa okhudzana ndi mapasipoti mwezi wa Marichi chaka chino. Masevisi amenewa timapereka kudutsira ku nthambi yathu ya ku Lilongwe yokha. Izi zimabweretsanso chiwerengero cha anthu nanti ndi wa anthu ochuluka ofuna masevisi amenewa, pomwenso mwina sitimakwanitsa kuwakwanitsa pa tsiku chifukwa anthu amakhala alipo ambiri. Koma poonetsetsa kuti tithane ndi mavuto omwe anthu amakumana nawo pofuna kupeza masevisi athu okhudzana ndi mapasipoti, nthambi yathu inagwira ntchito usana ndi usiku kuonetsetsa kuti ofesi yathu ya ku Blantyre yambirenso, ndipo tikhoza kutsimikiza pano kuti anthu akhoza kuyamba kubwera ku maofesi athu a ku Blantyre kuti apeze masevisi amenewa amapasipoti kudutsira ku Blantyre office. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR lati kulephera kwa boma kuti lamulo lothandiza anthu kupeza uthenga mosavuta lidzigwira ntchito yake bwino ndiko kukolezera mchitidwe wofalitsa uthenga wa mabodza. Mkulu wa bungweli Amaiko Kayatsa amayankha dandaulo la nduna yoona zofalitsa nkhani paza kuchuluka kwa anthu omwe akufalitsa nkhani zabodza pa internet. Nduna ya Moses Konkuwi yati khalidweli ndi loopsa ndipo boma sililekerera. Tindi ripoti la Western Coast. Mkulu wa bungwe la CHRR Amaiko Kayatsa wati anthu amafalitsa nkhani zabodza maka ngati boma silichita zinthu poyera kapena opereka uthenga omwe anthu angafune. Akayatsa ati ngakhale ufulu olankhula ungakhale ndi malire popondereza ufulu
wina nkofunika boma lizikhala loyamba kugwiritsa ntchito lamulo lofalitsira uthenga ndi kupereka uthenga uliwonse omwe anthu angafune, chifukwa kupanda kutero anthu amatengerapo mwayi. Njira imodzi imene tingathetsa vuto limene lili ndi kupereka uthenga olondola. Pamene boma likupereka uthenga molondola ndi pamene tingathe kuthetsa vuto limeneli, chifukwa anthu akhala ndi mwayi osiyanitsa zoona kuzabodza. Nduna yoona zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu yati khalidwe lotere la anthu pa masamba amchezo ndi loopsa pakati pa anthu, motero siloyenera kulisekerera, ndipo ati ndi bwino kuti izi zithe. Zinthu zitu konse zimamenyedwa ndi malamulo akhalepo ndipo malamulo azigwira ntchito. Nkhale kuti sodizipeka kuti malamulo asagwiritsidwe ntchito molakwika, koma anthu akhale kuti akugonjera lamulolo pozindikira kuti ichi ndi chinthu cholakwika tisachipange, tikachipanga tikumana ndi lamulo. Dziko likhoza kuwonongeka chifukwa chofalitsa nkhani zabodza. Ndunayi yatchulapo malipota aposachedwa akuti ati boma silinakondwe ndi mabishopu akatolika posatenga gawo pa chikondwerero cha ufulu wa dziko lino, ponena kuti boma lili ndi ufulu woteteza munthu ngakhale bungwe lililonse kuchitidwa wadala ofalitsa mauthenga abodza m'masamba amchezo. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Bungwe la boma loona za ufulu wa anthu Malawi Human Rights Commission lalangiza makolo a mwana yemwe anamwalira apolisi atayimitsa galimoto yomwe anakwera akuthamangira naye ku chipatala ku Mzimba kuti akasumira apolisi ndoyendetsa galimoto pa imfa ya mwanayo. Commission aona za ufulu wa ana ku bungweli a Boniface Massa wati atafufuza apeza kuti apolisi ndoyendetsa galimoto analekerera pochedwetsa mwanayo kuti akalandire thandizo. John Pokayuni ali ndi nkhani yonse. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu lomwe ndi la boma MHRC lapeza kuti apolisi ndi oyendetsa galimoto anathandizira pa imfa ya mwana wa mwezi umodzi ndi sabata zitatu pamalo ochitira chipikisheni apolisi amtambalika ku Mzimba. Zotsatira zakufufuza komwe bungwe ili lachita zaonetsa kuti apolisi ndi oyendetsa galimotolo anachedwetsa makolo a mwanayo kukafika ku chipatala kuti alandire thandizo. Komishona wa MHRC a Boniface Massa wauza atolankhani ku Lilongwe lachiwiri kuti apolisi analephera kuteteza umoyo wa mwanayo ngakhale kuti anawauza kuti mu galimotolo muli matenda. Nayenso oyendetsa galimotolo amudzudzula kuti sanabweze ndalama kwa makolo kuti akwere galimoto lina kupita ku chipatala. Apa Massa ati makolo a mwanayo atha kusumira apolisi ndi oyendetsa galimotoyo pa nkhani. Pamene anakwera inali ndi milandu imene apolisi anayimitsa. Maso tinapeza nena kuti mwana amene nthawi imene amafika pa polisi pa checkpoint imene anali ali moyo ndi ngakhale anachoka ku nyumba akudwala koma pali kutsimikizika maso malipoti amene napeza ku chipatala cha Mzimba kuti mwana anafika ku chipatala atamwalira kale. Akadali pano akubanja akuti akumana kuti akambirane zatsogolo la nkhani. Tinayankhula ndi apamela kumwenda azakhali a mwanayo. Ife ngati kubanja tithokoza Malawi Human Rights Commission potengapo mbali pa nkhani imene atichitikira kuti tiuze mwana wathu, ndipo ndife okhutisidwa ndi mmene Malawi Human Rights Commission ayendetsera zinthu zawo. Apolisi anagwira galimoto lomwe linanyamula mwanayo kwa mphindi zoposera 10 ndipo pomwe amakafika naye ku chipatala anali atafa kale. Bungwe lomenyera ufulu wa anthuli latinso nthambi ya polisi yoona za madandaulo okhudza apolisi lifufuze zomwe apolisi adachita ndi kuchitapo kanthu. Ndine John Paul Kayuni m'malo mwa Zodiac. Muonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndi ine Robert Kaluwa. Tiyeni tikumanenso posekedwa zikathaisi. Zodiac Broadcasting Station will this Wednesday, 10th July 2024, bring you a joint press briefing where National AIDS Commission, NAC, and Pharmacy Medicines Regulatory Authority, PMRA, will talk about the spread of false social media claims on HIV and AIDS cure, starting from 9 a.m. on Zodiac TV, radio, and Facebook page. Tune in to understand more on HIV and AIDS cure false claims that have been circulating on social media. naye nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu.
iwo amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. takulandiraniso tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. Ripoti lokhudza chitukuko cha anthu amaorganizira okolezera anthu kuchita ziwawa. Mu nkhani zina, katswiri ojambula zithunzi ku Tanzania yemwe anamanga kamba kojambula ndi kugawa kanema akutentha chithunzi cha mtsogoleri wa dziko ammasula. Tipitirire ndi nkhanizi. Koti la Senior Resident Magistrate kumangochi lapeza omenyera ufulu a Boni Kalindo osalakwa pa mlandu omwe amaorganizira kuti anapalamula olimbikitsa anthu kuyambitsa ziwawa nthawi ya zionetsero zokwiya ndi boma chaka chatha. Mchigamulochi Senior Resident Magistrate Muhammad Chande wati mbali ya boma yalephera kupereka umboni okwanira kuti Kalindo anapalamuladi mlandu. Rafael Mlozo ali ndi report. Apolisi anamanga Boni Kalindo patangodusa masiku ochepa atatsogolera zionetsero mboma la Mangochi pa 30 November 2023 zomwe zinali zodana ndi boma ponena kuti amakhuzidwa ndi kuonongeka kwa katundu amene anthu ena anaononga yemwe kuphatikizapo galimoto komanso ofesi za boma zitangotha zionetserozo pa tsikulo. Apolisi anabweresa mboni zinayi pa mlandu ndipo bwalo la milandu la Senior Resident Magistrate mbomali linapeza Kalindo kuti ali ndi mlandu kuti ayankhe, koma Kalindo omwe amatsogoleredwa ndi lawyer Smart Khalifa anakana mlandu kuti sanapange zimenezi. Popereka chigamulo chake lero, Senior Resident Magistrate Muhammad Chande wati sanapeze ndi mlandu Kalindo chifukwa chokuti ambali ya boma sanabwerese umboni ogwira mtima m'bwaloli kuti uonese kuti Kalindo ndiwo anatsogolera kuti anthu achite ziwawa atamaliza kupereka kalata kwa akuluakulu mbomali tsikulo. Polankhula kwawo atangotuluka m'bwalo la milanduli, Kalindo ati izi zaonesa kuti mabwalo a milandu ku Malawi ndoyima paokha, ndipo anathokoza anthu akumangochi kamba kokhala pambuyo pawo mu nthawi yonse imene amazengedwa mlanduwu. Mwezi wa Meyi chaka chino, bwalo la Principal Resident Magistrate ku Zomba nalonso linamasula Kalindo pa mlandu ukhala ngati omwewu amene anawamanga mogwirizana ndi ziwawanso zimene zinachitika ku Zomba komwe analinso atangochitisa zionetsero pa nthawiyo. M'malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Kampani ya Old Mutual yalangiza anthu mdziko lino kuti alimbikitse kusunga gawo lina la chuma chawo potengera mapezedwe awo, ponena kuti iyi ndi njira yokhayo yodalirika yoonetsetsa kuti sakuvutika kwambiri pa nthawi ya mavuto. Mmodzi mwa akuluakulu kampani a Roy Punungwe wanena izi ku Lilongwe pomwe kampani imapereka 5 million kwacha ku bungwe lothandiza amasiye la Zoe Foundation ngati mbali yokondwerera kuti kampani yakwanitsa zaka 70 ikugwira ntchito zake mdziko lino. Kasimaubi ali ndi nkhani yonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Old Mutual a Sophie Nkonjera wati mzaka 70 zomwe kampani yakhala ikugwira ntchito mdziko lino yathandiza kulimbikitsa anthu kuti azitha kusunga chuma chomwe amapeza, ndipo alimbikitsa anthu kuti apitirize kusunga ndalama posatengera mapezedwe awo. Pa thandizo lomwe kampani yapereka ku bungwe la Zoe Foundation ku Lilongwe, Nkonjera anati 5 million kwachayi ayipereka ngati gawo limodzi la chikondwerero kuti kampani yatha zaka 70 ikugwira ntchito mdziko lino, komanso inaona ntchito yabwino yomwe bungwe la Zoe Foundation likugwira pothandiza ana amasiye komanso ena omwe amasowa chisamaliro cha makolo. Ndaona ntchito yomwe amagwira lero tidapanga chiganizo kukaphirizana akufunika chithandizo chakadapezeka kuti kupereka donation imeneyi. Polankhula atalandira ndalamayi, yemwe anayambitsa Zoe Foundation Atemwani Chilenga anati thandizoli lipititsa patsogolo ntchito zosamalira anawa, ndipo ati ndalamayi
ayigwiritsa ntchito zomwe zithandize bungweli kumazipezera thandizo lopititsa patsogolo umoyo wa anawa. Ndinothokoza kwambiri kwa Old Mutual chifukwa cha thandizo limene lifanya zoti pamalo pano timavutika zinthu zosiyanasiyana koma thandizo limene libwera mu nthawi yake ndipo tigwiritsa ntchito moyenera. Temwani Chilenga ndi mphunzitsi pa sukulu ya primary ya Chambu dera la Tiye Kabudula ku Lilongwe, ndipo ati malowa akusunga ana oyambira miyezi 5 mpaka zaka 16, komabe anati anawa akusowekera zambiri monga zovala, chakudya komanso zina. Mfumu Njati ya mderali inapemphanso akufuna kwabwino kuti athandize kubweretsa madzi a mipopi ndi magetsi pamalo omwe anawa akuwasunga, pomwenso pali sukulu ya primary yoyambira standard 1 mpaka 4. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Tsopano tione nkhani za masewero. Akatswiri za masewero ali dziko lino silidachite bwino pa nkhani ya masewero mzaka 60 zomwe lakhala ili pa ufulu odzilamulira, koma pali kuthekera kusintha zinthu kuti ziyambe kuyenda bwino. Mwachitsanzo Christopher Njeule wati kupita kowerengeka ku mpikisano wa AFCON ndi chizindikiro chosachita bwino, pamene Henry Gome akuti palibe masewero omwe dziko lino lachita bwino mzakazi. Dziko lino lakwanitsa zaka 60 lili pa ufulu odzilamulira pa 6 July. Bright Kanyama ali ndi nkhani yonse. Dziko lino lakwanitsa zaka 60 lili pa ufulu odzilamulira okha pa 6 July 2024. Mu zaka 60 zapitazi masewero osiyanasiyana akhala akutenga nawo mbali pa mipikisano yakunja kwa dziko lino, komatu zotsatira zake sizikhala zopereka chidwi kwenikweni malinga ndi oyankhulapo pa zamasewero. Mwachitsanzo a Christopher Njeula omwe amayankhulapo pa zamasewero anati kupita kowerengeka kwa timu ya dziko lino ya Flames ku mpikisano wa mayiko a Africa wa AFCON ndi chizindikiro kuti dziko lino lalephera magawo osiyanasiyana kumbali ya masewero, atikamba kuti timuyi yakwanitsa kupita katatu kokha mu zaka 60 ku mpikisano wa AFCON. Mwina noti kayang'ananso mwina export kuti ma players anthu osewera mpira wa miyendo kaya osewera mpira wa manja kaya ochita masewero ena ndi ena kuti amene akumatha kumapita ku mayiko akunja ndi angati. Titha kuona kuti no mwina sitinachite bwino kwenikweni. Wayankhulapo wina Henry Gome wati palibe masewero omwe achita bwino pa masewero onse omwe dziko lino limatenga nawo mbali, komabe apereka maganizo ake pamomwe dziko lino lingasinthire kuti liyambe kuchita bwino kupita chitsogolo. Pamene tsopano tikuyamba ulendo wina kuti tikuchoka ku 60 years imene tikuyikamba kuti ngati ku masewero kutalephera, mwina ndi nthawi tsopano yokuti tikhale pansi tiunikire bwinobwino kuti kupita chitsogolo tingapange ziti ndi ziti. Ngakhale kuti pali maganizo kuti dziko lino silinachite bwino kwenikweni, komabe pali masewero ena omwe akhala akuchita bwino mbuyomu, monga timu ya dziko lino ya Flames kupambana mpikisano odziwika kuti Eastern Central Africa Senior Challenge mu chaka cha 1978, 79 komanso 1988, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Sungwana Scorchers kupambana Kosafa mu chaka cha 2023, komanso osewera amaulumalo osiyanasiyana kudzigulira malo ku mpikisano wa Paralympic kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya mpikisanowu mu chaka cha 2024 mwazina. M'malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Mukhanizina katswiri ojambula zithunzi ku Tanzania amene koti sabata yatha linamlamula kuti akakhale ku ndende kapena alipire chindavusa cha $2,000 popezeka olakwa pa mlandu ogwiritsa ntchito intaneti molakwika amutulutsa. Shadrack Chaula yemwe ndi wa zaka 24 amutulutsa anthu omwe amagwiritsa ntchito intaneti atasonkhanitsa ndalama zimene amayenera kulipira ngati chindavusa. Chaula anavomera mlandu omwe apolisi anamutsekulira ojambula kanema akutentha chithunzi ya mtsogoleri wa dzikolo Samia Suluhu, akwinaku akuyankhula mawu onyoza mtsogoleriyo. Ndi nkhani imeneyi tafika kumapeto kwa nkhani zathu. To children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life.